1000 tiañ, 1500 tiañ, 2000 tiañ, enne mac goittó, enne mac goittó, mace mace tiañ lage, rocid bók loi za. Ehón ere rocid bók dito. Toi ehón enne rocid bók diyére sanda goillé, endilla madrasar, madrasa ólor beton seton dilé, incállah jaiz óibo no óibo, bazi kiyá hoó de bilkul jaiz no óibo. Toi emota Kintu honó to kessú no faile, rocid bók di no faile, e moulovi ól táke no fai, añí yó táki no, ar to asé kessú nai. E fua uggwá futiya gorer, alhamdulillah. Ar uggwá hone zari gorer, kessú hóros beros lager. Te ekka meherbani gorí Allah taala tuáñre bari ben. Hotá hoi accá na bái. Doure házar mazé zin madaris Islamiya asé, hefzohana, etimhana, Ín Allah bóliyore fara fara sanda tulé. Sanda tulé de eçé maincé kiyé zakator tiañ de, kiyé nozoror tiañ de, kiyé sodka de. Ei tiañ ín bekkín ek zai goríyore mudarris ókkolor tonhá lon yián jaiz óibo né? Bolke baz muhtasim sáb ókkole aró keén goré? Yáni, mudarris ókkolore elzam gorí de ki, tottú 1000 tiañ ana foribó mace mace, tottú 10,000 tiañ ana foribó mace mace. Íte zeéngori fari gorok goi, góttu ainle anok goi, sanda gorí ainle anok goi. Ín aró loire mudarris ókkol tonhá der. Toi endilla gorí elzam gorí don mudarris ókkolore. Yián córiyotor mazé hoddúr jaiz? Añí onorar muúntu ar bái sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Ar báir sualor juab. E masala yián mazé afsusor hotá ar iyá. Mudarris ókkole fara fara zaiyóre sanda gorón. Ulama keram ókkole fara fara zai sanda gorón, yián bóle dinor ehanot. Hone hoódde? Ashraf Ali Thanvi rahmatullah alaih. Al Ilmu wal Ulama uggwá kitab lekí, gura mikká kutaiyé beriya. Kitab ibár mazé lekédde, ulama ókkole sanda goittó don fara fara, decót dec bidec. Hoódde iín hoódde dinor ehanot. Ikká hádisor, ikká Kuran Córifor, ikká eddur dure, yáni, zano fore, tuáñra tin no mano, Kuranor hotá, hádisor hotá hoilé no mano. Toratori iyóre hoódde, háñçi zarimma ki hoiyé, Fotiyat ki hoiyé, Dewonot ki hoiyé, folana, Emdadullah Muhajir Mukki ki hoiyé, Rashid Ahmod Gungi ki hoiyé, Husen Ahmod Madani ki hoiyé, ikká zoto etolla tuáñrar mesal yián diddi. Ashraf Ali Thanvi rahmatullah alaihi Al Ilmu wal Ulama kitab ibár mazé direct sarahatan abbere sori alfaze hoódde ki, ulama ól fara fara sanda goittó zon, zakat tultó zon, yián hoódde dinor ehanot. Kéyal goijjó né hotá? Yián tó uggwá sual hoódde Rasulullah sallallahu alaihi wasallame zakat tahsil goríbolla oinno oinno zagar mazé sáhaba keram ókkolore di feçáiye de, toklif goijjé de, yián sábet asé. Yián mani Cékhul Islam Ibne, Ashraf Ali Thanvi rahmatullah alaihi hoiyé de hotá yián, Rosul sallallahu alaihi wasallame zakat tulibálla bóliyore oinno oinno Yomonor mazé wa gairuhu sáhaba keramore di feçáiye de, sóhi hádisor duara sábet, yián loiyore taharruz no gorer. Kiyá? Ashraf Ali Thanvir dase ekkán hádof óilde ki, moksod óilde ki, doure háziror mazé ulama ólor harakat sakanat yián sair hoiyé de. Hono najaiz de hono no. Yián najaiz no. Buijjó né hotá? Ulama ól zakatolla zon, oinno oinno decor mazé yián najaiz hoiyé de no. Kintu ciz yiánor duara dinor uore dabba iyer, dinor ehanot en hoibolla saiyé de. Saiyó abar ekkán buziba. Toi ehón hotá óilde ki, añár ustade sual goittó saádde, manúic tó sanda goittó za fara fara. Añárar decor mazé mousume, ze gudar mousum zin asé, ene cacbac gorí de ítara, dánor mousum asé, dán tán kulaile, ze keti zarat kulaile. Toi ín hoóde mousum asé, mousume mousume Sanda goittó za, moloi sáb ókkol. Kiyólla añárar decór modaris Islamiya ziín asé, hókumote honó taráre tonhá no de. Pablikor modotor uore sole de. Étolla buli óre ustad ókkol, fuain ókkol, dui sair fañs zon mili mili fara fara sanda goittó za. Éçe maincé ki manúicor thiañ de, zakator thiañ de, eéñte sanda de, ene tene bekkín uggúa de asé, ek dular mazé gorí, ek fónor mazé gorí, modrasar mazé gosái de goi. Na bóli eto bari dán faiyí, eto házar thiañ faiyí, endilla endilla fottíek ustad eriya. Te íinoré modrasar mazé ebbare ek bunda gorí óre ustad ókkolore tonhá de, etimhana gewa motbokor mazé hóssa gora óile gore, oinno oinno zagar mazé hóssa gora óile gore, kintu thiañ foicá unoré forok gorí no fele, iín zakator thiañ ya, iín sodkar thiañ ya, iín etimhanar thiañ ya, endilla forok no gore. To yíanor mutalleka Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Zar zar hók taré taré dibolla hoór. Zar thiañ taré. Zakator thiañ modrasa ókkolor tonhá lon kot'an jaiz nái. Kot'an jaiz nái. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله." Tóile ehón ayat ibár mazé "والمؤلفة قلوبهم", ibár mazé zaiyóre, "والعاملين عليها", masalan, toi Rosul sallallahu alaihi wasallam zetaráre di feçáito zakator thiañ tulíbolla, un "العاملين عليها", unoré zakatottún thiañ di fare, fokot mudarres de íba de sonobiyan fura bosór thiyalla fonná foráibolla buli raikké de mudarres. Kintu ze manúic unoré fokot sanda tulíbolla buli óre, fokot zakat tulíbolla buli óre, zodi honikka zakat di feçái de óile, zakat thiañ fai de ettún ubare bata diya foille, mukabil diya foille, donor mazé hono haroc nái. Dene ayator mazé sarahatan, "والعاملين عليها", ayator mazé wadeh, foriskar. Tóile en óide ki mudarres íba de fura bosór thiañ mahuwar tonhá diyóre raikké de mukabil tadris, mukabil talim. Hono zakat tulto giyé de yían olla buli hono dede en no. Etolla buli óre yían loi mesal honodin ói no fare. Honikka zodi endilla "والعاملين عليها" ayat ibár uore istidlal gorí óre zakat thiañ di kiyá no faitto hoi óre sual gora no zaibo. Tóile ehón kúlasa ki neeledde, ustad ókkolore tonhá íba zakator thiañ hono halotor mazé diya no zaibo. Apna zakat hóssa gora foribo. Toi ar mudarres ókkolore elzam gorí tottú edún ana foribo, tottú edún ana foribo. Yían zodi mudarres rakíbar somot zodi ettefak goijjé de motun safe, "المسلمون على شروطهم" or banar uore, yían mazé hono haroc nái. Hás gorí ore ulamar ikká ikká tonhá giya sanda goittó zon, doure házaror mazé yíanoré donda banai félaiye, tejara banai félaiye, business banai félaiye, yíanor dara dinor dabba, dinor ehanot. Tóile añára zodi ítara fise fise zodi no gorí dóri tuangor ókkolor fise fise, ítara modrasar mazé zai zaiyóre, fot hátot dóri ore cini sin diya gorí, zakat zette wajib óiye, inde hámaha íbattú diyai forer, tó dibo hoçé, tó modrasar mazé zaiyóre, etimhanar mazé íbaye fot hátot dóri ore muúmot diya no dibo ne. Etolla bout boro boro buzurgane din ókkol, ulama ókkolor wakiya mochúr asé. Baáske thiañ dito giyé, doros, sobokor doros der. Ziba tuangor manúic thiañ dito giyé de zakator thiañ íbar mikká iltifat udda no. Tadris furanor baade zette aiccé, aiyóre ki hoór de keén de, masala yían endilla. Fonná forar hono ham gorér dóro. Thiañ dito aiccé, íbare ehteram udda no gorér. Kiyólla íbattú wajib de ekkán ciz, yíanoré fura goríbolla modrasat giyé de na. Honno, mani tuangor manúic, zakat wajib óiye de, íbattún modrasar muúntu muhtaj óiye de, muúntu sab hono íbar muhtaj no. Kene? Din hotá dhoóñr. Te muúntu sab thiañ un loi, apna zakat mazé hóssa goríbo, zakat thiañ dile hóssa gora forer. Etimhána asé, gorib ókkol asé, motbok asé, masalan. Ala kulli hal, endilla ustad ókkolore zodi tiañ foicá tottú edún ana fore hoi zodi elzam gorí de, ín zodi ettefak táke de óile foila loti ustad íba rakíbar cót, yíanor mazé haraj nái. Ar zodi ettefak no tákile, endilla elzam gorón yíano córiyotor torfottún gair mocru. Wa amma zakator tiañ, ustad ókkolor tiañ, ustad ókkolor tonhá lon, yían de hono halotor mazé, yáni jaiz no óibo. Acá gorí eddúr foijjonto onorar sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mouzar uttún musa gorer. Ar hodí mouza asé de, sorgirar nise hodí mouza nile baicca baicca. E dóronor mouzar uttún musa gorer de dahá zar. Eilla mouzar uttún musa gorí namaz forer, namaz forar. Toi itarar fisé namaz foron ki jaiz óibo, ar namaz óibo ki no óibo? Toi arekka mosola óilde zibá niki kaf matát diya head hoó de añárar. Heador uttún matá, mane head loi no loiyóre, heador uttún musa gorer, otóba heador hañsa hañsa, eilla át musi loiya, eilla musa gorer. Toi ei musa gorí eilla uzure namaz foille ki namaz óibo ki no óibo, no óibo ze. Yián ekkán zanibolla sai de. Toi añár sualor maze diyan part, ekkán part óilde ki, mouzar uore musa gore de ere, fára mouza otóba hálka mouza, ze mouzattú camra dahá za, otóba sulgirar nise, endilla hodún mouza bair óiye, e mouzar uore musa goríyore nomaz foredde óile, horu yalla ki hókum óibo, ar íbar fisé ektada goredde óile íbar hókum ki óibo? Endilla ki ektada, endilla maincór fisé gora zaibo naki no zaibo? Dusra nombor sual óilde, heador uore otóba heador dhákottu goríyore ziín niki sul tul ekka ekka asé, ín or maze endilla musa goríyore nomaz zodi foredde óile, nomaz foróinna íbar hókum ki óibo, ar zibá niki íbar ektada gorer, ítarar hókum ki óibo? Añí añár musa musail sualor juwab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtarom sailor sualor juwab óilde, óila part óilde ki, mouzar uore musa gora, fára mouza zodi óiye de óile, tóile e mouza ín or maze tin oñol neeli fare de ottór zodi fára ódde óile, ettór maze e mouzar uore musa goron jaiz nái. Endilla hálka mouza ódde óile ze mouzattú nizor gar sam dahá za, en ódde óile yó, endilla hálka mouzar uore alem ókkolor rajeh koul mozin musa goron jaiz nái. Yar fore sulgirar nise zodi ódde óile yó, endilla mouzar uore musa goron jaiz nái. Tóile zibáye fára zodi dhoóñr óiye de óile, tin oñolottú ar bec neele de endilla zodi óiye de óile, otóba mouza zodi hálka óiye de óile, alem ókkolor rajeh koul mozin, otóba sulgirar nise zodi óiye de óile, íbar nizor uzu yó sóiyi no, tóile uzu sóiyi no ódde óile íbar nomaz ó sóiyi no, oinno kiyé zodi íbar ektada goredde óile íbar ektada yó sóiyi no óibo. Kiyólla, alem ókkolor rajeh koul mozin, tará hoódde ki mouzar uore musa goitté tinnán corto. Ek nomboror maze íba dhañr ówa foribó, ar eggúa nize nize théngore dóri táke de en ówa foribó, ar sulgirar uore tó ówa foribó de foribó. Tóile ehón fára zodi ói tin oñolottú zodi bec óiye de óile, yar fore ar gar gusto zodi dahá zadde óile, gusto ki endilla hala naki sada naki ar keén yián zodi buzá zadde óile, otóba sulgirar nise zodi ói giyé de óile, tóile ettór maze bilkul íbar uzu yó sóiyi no, tóile eggúar musa yó sóiyi no, tóile íbar musa sóiyi no de óile, eggúar nizor nomaz ó sóiyi no, eggúar fisé ektada goron ó sóiyi no. Yar fore heador mosalar maze zaiyóre, heador zodi endilla, uottú zodi endilla goredde óile, yián bilkul jaiz no. Ar heador atrafottú zodi endilla ódde óile, Hozorot Imam Cafi alaihir rahmar nozdik bazu matare musa goron íbar nozdik wajib, fura goron mustahab, tóile hísabe zaiyóre íbar nozdik yián hono osubida nái. Kintu yar age ziín niki hoó giyé de asé, ín or maze fottí ókkol, fottí imam ókkolor koul. Tará hoódde ki, hámaha e mouza fára ekdom hom ówa foribó, ar otóba hálka endilla no ówa foribó. Alem ókkole eçe Zeggúa niki andaz goijjé, yó goillé ki, 1 forsa foijjonto añçi fare de óddur ówa foribó, ódduror mouza finde de en ówa foribó. Tóile iín camrar ówa foribó, otóba uottú nisottú camrar ówa foribó, otóba nisottú endilla ki camrar ówa foribó. Tóile hotalla endilla mouza sára zodi endilla ki, mouza zodi endilla finde de óile, ahlem ókkolor raje houl óile ki, endilla mouzar uore goron nan sóhi no óibo. Tóile ze maincór mouza fáça óiye, otóba mouza finde de iínottú gaa sam hala ne ranga endilla dahá zar endilla halka, otóba sulgirar nise zodi óiye de óile, tóile ére ki zodi mosá goijjé de óile, tóile íbar mosá yó sóhi no, íbar mosá sóhi no de óile íbar nomás sóhi no, tóile íbar fise ekta goré de ítarar ó endilla ki nomás sóhi no óibo. Ar ehón héçor uore zeggúa niki endilla mosá goré de asé, e mosá gorá yiáno endilla ki najayez. Kiyólla yiánor endilla honó zorurot nai. Héçor uore endilla ki mosá gorón nan. Há, héçor zodi endilla atrafor mazé zodi endilla goré de óile, tóile ettór mazé matár endilla kessú hissá, yó guattú mosá gorá faa zar, e hotalla bóli, e héçor hañsar mazé endilla goríyore, íbaye zodi nomás foré de óile, tóile yiánor mazé óddur haroj nai, íbar nomás, íbar uzu sóhi ói zaibo, uzu sóhi ói de óile íbar nomás sóhi óibo, íbar nomás sóhi ói de óile íbar fise ekta goré de óile ítarar nomás sóhi óibo. Zodi héçor uore zodi endilla goríyore zodi yó guaye uzu goijjé de óile, tóile ettór mazé íbar uzu sóhi no, tóile uzu sóhi no de óile yó guar nomás sóhi no. Yián óilde ahlem ókkolor rajeh koul. Hozorot Ibne Kudama rahimahullah nizor Mughnir mazé 1 nombor jildot 384 nombor fistár mazé endilla formadde, لا يجوز المسح على القلنسوة أي الطاقية، نص عليه الإمام أحمد. Hóde matár uore zeggúa niki añára tufi di, héçe íbar uore mosá gorón nan jayez nai. Yián Imam Ahmod rahimahullah yiánoré tosrih goijjé. E hotalla bóli, endilla Arob ókkole endilla cumak de, gútra de, aró oinno oinno kessú zodi endilla de de óile, íba zodi endilla baindá zodi endilla fori no de óile, tóile ettór mazé e gútra iínor uore yó mosá gorón nan jayez no óibo, sóhi no óibo. Hozorot Cék Ibne Usaimin rahimahullah endilla fotowa óilde ki, hóde morotfuainde zeggúa niki fori bañdé de asé, zibár dara matáre gúraiyóre, Arob olaye zeéngorí uggúa endilla age bainto, endilla zodi ódde óile éçe uore mosá gorón nan jayez asé. Kiyólla íbar uore endilla ki hádis asé de etolla. Hozorot Mugira ibne Cuba radiyallahu anhu formadde, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame mosá goijjé, e kualor ziyán niki endilla mumor, endilla uoror dhák asé, ei matár e yiánor uore edde, ar forir uore, ar dui mozar uore. Tóile endilla Muslim Corifor mazé aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dui mozar uore mosá goijjé, ar zeggúa niki fori asé, eggúar uore mosá goijjé. E hotalla bóli, e ze honó kiyé gútarar uore zodi endilla goré de óile, tóile gútara iín dairek hon endilla baindá no, e hotalla bóli gútara eggúar uore mosá gorón nan jayez no óibo. Baki endilla héç asé, héç ziín niki asé, iín endilla zorurot honó no, iín eçe baindá honó endilla no. E hotalla bóli, e héç eggúar uore kiyé zodi endilla mosá goríyore, uzu zodi goré de óile, tóile ettór mazé íbar uzu sóhi no óibo, uzu sóhi no de óile nomás sóhi no óibo, íbar nomás sóhi no de óile íbar fise ekta gorón sóhi no óibo. Há, atarafottú zodi endilla goré de óile, matár endilla ki hañsa hañsa dóriyore, sair bákor endilla ki, ek bák eggúattu zodi endilla ki mosá zodi endilla faa giyé de óile, zeén niki Imam Cafi'i alaihir rahmar koul asé, tóile ettór mazé eggúar uzu sóhi óibo, uzu sóhi ói de óile nomás sóhi óibo, nomás sóhi ói de óile íbar fise ekta gorón nan sóhi óibo. Tóile eddúr loiyóre añár báiyor sualor juwab óibo acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.